Welcome to my YouTube channel. Jotno lamsu video of kesang zero. Tambah hingga tinin ka Kokborok Sal tai Kokborok de. Ambagai joto student TA Tipprah mini student dog jotno excited englaisa or munai song tai tini engka blaike angbo khatung khaza engsa tamba hingke tini kasini Kokborok Sal ambagai जों tabuk really thanai tai sar song tai mem song tai madam song jotono really wo thanglai ambagai jotono excited englaisa tini bai Kokborok Sal 46 year engka o mono o sal no palai mani engke tabuk jotono thanani bagai ready englaijak tai bluetooth speaker rok nahalayei akolayei jotono ready englaijak thanglayani bagai thaya sekang munai songno asake tai ani bo o last no tongshu thanani eba o last video o malai mani ambagai tini ang joto menai tai ani best friend tai ani sai okra rongno tai mem tai madam songno tai sar songno joto no o video joto no ang khabai khokbai tin ni salo joto no bokhabai lamsugo tai chajago tini hai o sal tai mangla o angbai malanyani phano ambagai tini ang o Kokborok Sal tai Kokborok dewo phayei ani sar song tai mem song tai madam song bai malaikya tai ani best friend rok bai malaikya tai ani classmate rok bai malaikya ambagi ang blaike khatung khajang tini ang video tai blog video khai tongo engkai tabuk jotono thanani bagai reading laijak jotono engke naitongdi o blog no ulani simi paithok jara soyose engke norok judi no ani o Peter Debbarma president no YouTube channel o subscriber khaya hingke khai ui toni di ketal video eba ketal blog video rok nungno ni bagai norok subscriber khai toni di tai norok o video no sasaki tong hanke khafuri tong hanke bukhabai jotoni bagai tai Kokborok Sal tai Kokborok deni bagai bo like di klangdi tai comment box so comment bodi klangdi kaham ke kai norok nungi makhana mo kai miss madam song blaike excited inglaija borok thanani bagai reading laisa an bagai joto thaya sekang no angbo video sagai klangkha hukumu joto thangnani himani pano datito thangi manjako tafanang Kokborok sawi tongkha thaja thanyei tafana omongkha ang record khai se kok sai tongo do ang mo original ngai blai case ambagai khorang rok clear haya ambagai ang voice record ngai norok bai kok sai tongo joton naidi munai songno kaham chini rok kanai musangi tongbai kha ri ganai risa tai mongkha chini Kokborok teacher boni abang akai wayang kilimong जों गोबांमा serai besarokno bandiui serai thuyangai kabai tonghakai जों ma bandiu haini bagai aforo जों wayang kilimong bo kaisa resabjago bahai ke resabjak ngakai rangsangni wayung rok phaini buduk manai thomani wayung sa jora diponi jora manai thomani jora le hini जों aforo logoi जों serai besar ma mutlai Apa mereka guys, kalau nak bukalan, saya nak buka di kahar mana
doi sisai rok ni thang ain bagai abo hai rok kelai ke sini hukum hukum bai abo ko bai kerengga tong angkai serai rok ab hai ke serai rok no tai usia mai cari na puru jeng kok hai kholai ma salai ba abo hingga kai warai mai tok te tabung ka seng ongkhor ka schools bisingni phataro really thangi tongo noro nai tongni o blog no soya sukjara tai yang biskango yang tongo video camera sangnai yapang tv tai media rok tongo bong yoro bahano rok nuk manai yapang tv o sinyo Tipprah gdimni o tinini salni Kokborok Salni Pailiui o video rok no norok tini yapang tv channel bo nugnai tai omo munai song blaike excited laijak chini munai song chini kukui song risari gnai kanui bwsik si naitok bwsik se muchang sawi sarko paya chini hai o rignai risa rok no chini hukumu kamana nai tongmani jorao chini school student rok tai pori tongnai rok borok program thangpur rogo rignai risa kanui thangui aboni bagai bwsik se naitok bwse muchang ang ani bwkhabai tamo sanai o chini munai songo kanui chumbui muchang mase bwse muchang tamini sanai bwkhabai samai ang naidi ani o video no nuk tonghana yango ka bwrui yang ka chilla naidi bwse naitok clear ke ani o video no norok bahai tini salo bahai nangjaka naidi bwse muchang tongmikha saka bo risa tola bo rignai chini Tipprah sarok bo sugui tebo kuchu go chati haike tongthu chati ta theiblak tu singui mang tongthu tini salo blakyang khatung khaja norok no amsike o munai song no nugui tai chini biskango ani mem song ani mi song ro borok bo haino risari ganai kanai no tini o sal no palai jau chelaro hingke risa bokrogo kanai tai ri borok ni kamsli sumbui bwse naitok totora rogoi sawi sakur paya chinti o soni ke amsike naithogo norok naitong sidiamo tai kok rok sanani sawano or naigadimo Sini mangsa sini Tipprah hoste gelangino sebentar rungok kotor rungok bu tai mo hette Hortani office kotor ko mo hette sini kha ham tai sing hamdam ya parok mo hette sing sini o tongthotok tai naithok o jora kahamno sing marmani bagai Kokborok mini kok ani kok sing do kanino kok o kok belefino gothang belefino kuboi tai de hukumu bai gedalai
Ini guys halal Kokborok Sal panglai tonglayo sini amani ko babuni ko sing tau Kokborok sing sao borok sing tang borok sini ka borok sing rai thailai got sajak sing sini kanong buthai dumul sini risa rignai sini apika higai Tipprah ini kaku tanggai Thailand apa kahai kalian sini tamung timung resama sini resamung borok resamung borok jaru koli jaru hanya sini bukan sini apa tradisional baik kalian apa musangja hukum baik apa bot kerja sini resamung borok hot song ini sentau sini jadi tuh sung hukum kayak aja sini 당이 파송로 가이링고 사블라요 사몽 버럭 타야로 가브로 거기 가이레스 와룩지로 이네 딱 풍로 파이가 라이 클라네 바저로 딱 풍로고 대 무이도만 세워 시노 베바노 와룩 있는다 어라 나이 얘기한게 너는 와룩 가이사바노 어ny만이 있는다 Kamu lagi tuh. Kau जों दाबो रेलि खालामनायनि फैदों दंखा स्कुलाव इनके मंखा आंनि टीचार जतनिसे सिनियर इनके दाबो जों हिमि दंलायो किफिलावि रंना नगिन मांखाना बुसुसे बरबां Ngay tay tam sanay amtiki mama sung Kokborok no tebo kusuk tay tebo zaga wo Kokborok kong no pilayano sung tabok ifri tongka sini school ngay iko sokpai tapana norok nui makana omong ka blog video ngay norok dance video nanya busungkai tisang video ro abul kayano tin bak sono jotono na hambai